Ci lɔcdä cɛ tɛth. Kɛ yɛn i̱ diaal i̱ ci ben di. Amäni ram dɔ̱ŋ kɛn ben. Mɛn dee lat. Kɛ nhiam dee tɛ lɔcdä. Dee lar kuäär wec rɛwdɛ ni Doctor Gatluak Ruɔn. Cɛ ruacdɛ cɛ liŋ. Gua̱a̱th in ca thiec thi̱n, ji̱ BBC kɛ thok Amharic kiɛ kɛ thok Bunyni. Cɛ ruacdɛ cɛ liŋ. Tëë nɛy ti ci kɛn ɛ guic, dɔŋ tëë ram mi dɔŋ kɛ almost liɛŋdan kɛ thok Buny tëëkɛ dääk. Ɛn bä dɔŋ liɛŋdä bä dɔŋ tëëkɛ diw. Kua ɣöö ta̱a̱ la raan a guic duɔ̱ɔ̱r. Ɛn guic ruac in cɛ lat thuɔ̱k, thilɛ mi jiɛɛŋ mi cɛ lat. Kä ruac in cɛ lat. Jɛ ruac ila kɔn a go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee gaat kɔn kua̱r dee kɛn a lat. Kɛ kɔn ci kɔn lat nɔ nɛnɛ, mac kɔn cuɔ̱ŋ gaat man kɔn thil cual bɛr. Lat kɔn ɣöö thuɔ̱k a latkɛ. Kä mɛ ruacɛ kɛ kui̱dɛ, kɛnɛ tok ni jɔk ni kɛ bendiɛn kuäärkä ni kɛ ta̱a̱ min nak kɛ Garial Duɔth Cuat. Ca specific, cɛ pek lat ni mɛn tuɔɔk ko̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambel. Kä ram min thiecɛ, bik information ca lar ɛ tëëk ram mi commander mi ca näk kä Gambel. Ɛn ɣöö tëëkɛ thɔrbiɛl la nak ni wän. Mi kɛn ku liŋ ni jɛ, kɛn ji̱ media tɔ, kɛn ji̱ BBC. Kiɛ pɛl kɛnɛ, ŋäc kɛnɛ. David Dini lia̱a̱ police kä kɛl. Ci lia̱a̱ nɛn den cua lɔ nak rɛy thɔrbiɛli, wän kä ram min, manager ëë ca näk. Mi dee kɛnɛ loc ɛ gɔaa ni. Puc in lia̱a̱ ram kɛl, cäŋ in commander ëë ci li̱w, ci lia̱a̱ dee cɛ gɔaa. Ko kanɛ jek rɛy nɛɛni tëë nak a thɔrbiɛli. Wunɔ riɛk mi ca kuɔk thi̱n. Riwdɛ la wian nɛk ni ram mi thilɛ mi ŋäc. Kä bɛl dee kam ŋa? Bɛl dee kam ram mi tuɔɔk riɛk. Ci ta̱a̱ i̱ ci tuɔɔk i̱ dan ni nak kɛ duɔth. Ci ɛn kɛ nhiam. Dee kɛ a mi rɛwdɛ. Ji̱n Gatwon di jiök ɣän ɛn, you need to be very careful kɛ your security du. Kɛ wi̱ni bä kä gɔ̱a̱r bär kiɛ kä bo̱o̱th bär mi ci thuɔ̱k lat, ji̱n automatic enemy to them. That is what I'm facing now. Kä cä ŋa̱c bä ɣän ɛn, diɛw jɛ cia thil liɛŋ yɛn kuäru. Kɛ ca go̱r kɛn gan man kɔn ban ba thuɔ̱k lat. Mɛn nɛ Gambɛl ca go̱r ba lat. Cɛ la cual kɛ mɔ yɛn guan gäm ni nhɔk an do̱r kɛl kä lat ni thuɔ̱k. Go̱r bi security du bi ti dä kɛ dhɔru ti kä, ti guam mi, ti dup ni guam mi. Gat di thilɛ mi kɛn kɛn kɛ lat nɛ kɛn gat diɛn mi bä kɛn dɔr kɛ jɛ kɛl cual a gual lɛmu. Ci dee lɛ mi dee ji̱n. You need to be very careful. Rɛwdɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɣän ɛn, bi information bikɛ gather. Kɔ kɛ interview wi̱dan tëëkɛ information gap cɛ nɛn. Go̱o̱rɛ jɛ in detail mɛn i̱ cäŋ i̱ tuɔɔk ri kɛn diaal mɛn ɣöö ca ŋaŋ näk ni mɛn ɣöö ca ŋaŋ go̱o̱rɛ bikɛ organize. Bia wä go̱o̱nykä. Go̱o̱ny ɛn ɛmɛ. Ɛn kuääru. Tɛn tuɔɔk kä Gambɛl. Ŋäcɛ luɔtdiɛn kɛn diaal. Mi dan ila ni a lat ɣän ɛn, riɛk a kap kɛ ŋut ɛ kɛn ni cop gua̱a̱th mi jiääk. Ɛ lo̱k dak kä bi riɛk bi di̱t. Kɛ ŋäc kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la do̱r mi cɛ gaak. Jiäkɛ la te destruction mi di̱t. Jɛn canɛ nɛnä. Still bä mi wä ŋot. Ɛ ca käp thiak. Bi kɛn criminal bɛr tɔ näŋ na tɔ rɛy dumni. Bi kɛn still ku kɛn continue destruction bi ben run bi ŋuɔ̱n mi ci tuɔɔk. Cɛ bi gɔaa loŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣän ɛn, bi latdɛ kä bi ja̱ ŋäc ji̱ federal ɛn i̱ gɔaa. Ɛn min cia lo̱o̱n ɛn ɛ tuɔɔk. Ɛ nyɔk la yɛn ji̱ Nuɛr zone te la bo̱o̱th kumɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bia warɛgak ni bia kɛ gɔ̱a̱r. Bia gɔ̱a̱r kumɛ Gambɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa bi ji̱n bi tekɛ evidence mi lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Bi lar run cä kɔn lat inɛ. La hizbidun la Nuɔri kɛ ji̱ Ethiopia amäni bunyni kɔ̱kiɛn. Ca lar constitution wä mi ji̱ ran Ethiopia ti kɛ right kɛ bi jal a lɔr. Thil ram mi tekɛ luaŋ kɛ wä dee ji̱ pen jal as long as jäli kɛ duɔ̱ɔ̱m ŋutɛ. Nuäärä tekɛ right kɛ bikɛ jal wäär kɛnɛ cäŋ däär. Rɛy muɔ̱ɔ̱n Wi̱jaŋni, rɛy muɔ̱ɔ̱n Bär, rɛy muɔ̱ɔ̱n Komoni, rɛy muɔ̱ɔ̱n Amarani, rɛy muɔ̱ɔ̱n Romoni, tekɛ right kɛ bikɛ jal. Mɛn ram mi ci kɛ Anyuak bä tekɛ right kɛ bi jal kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n Nuäärä, rɛy muɔ̱ɔ̱n Amarani, kɛ rɛy ɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ran kɛ Ethiopia. Kɛ gaat Ethiopia. Kua cak pɛl gaat Ethiopia. Mɛn ni nɛy ni kɔ̱kiɛn. Tin bi röl ti kɔ̱kiɛn ti cia gaat Ethiopia, mi ci raan ben wi̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m lɔr. Jälɛ kɛ warɛganikɛ. Kiɛ cäŋ jɛ jäl kɛ warɛganikɛ. Cɛ deserve dee näk. Mi cäŋ jɛ jäl kɛ warɛganikɛ dee kɛp ni jɛ dee la kä tet kä kumɛ. Dee luk kɛ duɔ̱ɔ̱p la luɔk ram mi cua lo̱n nɛ ci ben wi̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p mi illegal. Ɛ nyɔk mi dee kam yɛ la cum yɛn gaat Nuäärä diaal ti kä diaspora. Raan mi ŋäc thok buny kɔn go̱r ni jɛ banɛ media banɛ address. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cuɔ̱ɔ̱ŋ, ala wa̱i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ala wee gua̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ, ca bath. Cuɔ̱ɔ̱ŋ dee bath mi ka̱n ɛ lat. Tämɛ ka jɛ lat gaat Bärɛ, mi jɛ liɛŋ mɔ kä Ethiopia kä ruaadɛ dee wä dɔ̱ŋ jɛ ŋuɔ̱tdɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ci raan bi dual kɛ lat cuŋkä. Nɔmɛ te gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Cikɛ yɛn gaat tin ŋuɛ̈ni tin lɛ lat di̱t kä media, tin te rɛy Ethiopia particularly. A dee lar lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. In tämɛ jɛn guic yɛn ɛmɔ sometime cänɛ mal go̱o̱rɛ wä bin like. Kɛ mi raan mi lat kɛ nyiŋ lɔcdu. Thilɛ mi go̱o̱rɛ di lɛ wä lat ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal mɛn yɛn diɛɛni tin te kä Gambɛl te ci raan pi̱i̱th ɛ Gambɛl ŋäc raan thok. Ya please cua jɛ ignore min tuɔɔk kä Gambɛl. Ɛ tëëk nɛy ti bi lat yɛ. Nɛy tin kac kɛ ka̱cni kä media kɛ gua̱n kɔ kɛ wun ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä Bär. Kä mi la ram mi di̱i̱t ɛ dee jɛ value more than mi lat gat ɛ tɔt ɛ cäŋ te ni gat mi tɔt kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱ri jɛ nɛn, bia guic thi̱n gu. Mi ji̱ ram mi ŋäc ji̱ gat Ethiopia. Ɛ cäŋ kui̱ ji̱ thok buny kä ŋäc ji̱ thok liŋ li̱ni. Mi tëëkɛ media mi ŋäc ji̱ kiɛ cäŋ your personal page. Lat min tuɔɔk kä Gambɛl ba liŋ ram kɛɛl, ram kɛɛl mɔ bɛ wä luth rat dɔ̱diɛn. Gɔw ba ŋa̱c. Go̱rɛ jɛ bi yɛn ŋa̱c yɛn Nuääri ɛn wun ɛn, Gambɛl mi ciɛ gɛɛr yɛn thilɛ rat dɔ̱diɛn bä ben. La gaat mani kɔn Bär ci nyir. Bä ka ci tëkdiɛn cɛ näk completely. Ala wä thil ŋa̱t di. Ni den tɔt tin cua lɔ go̱r wä dee kɔn cieŋ kɛ mal ca kɛ tiam kä dualkɛ. Komu ran thuɔ̱k lar ba inäk. Cikɛ choose ni wä bi ran biɛt. Ala kɔn pa̱ny kɔn go̱r jɛ ban rɔ jiac nhial. Ɛn ɛmɛ go̱o̱r ɛmɔ sacrifice go̱o̱r ɛmɔ banɛ yi̱k la̱t kɛ ɣöö Gambɛl bɛ yi̱k wä gɔɔykä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ wä gɔɔykä jɛ mɔ. Tämɛ banɛ nyuɔ̱th kɛn ji̱ Ethiopia diaal mɛn i̱ ɣöö Gambɛl ɛn ɣöö fail ɛ tet kä gan Bär. Ti specific. Tuɔk ni kä tam Agua Lemu mëë ji̱ kɛn ɛ näk ɛ kɛn. Ɛ bä ni kä tam wut mi cɔal ni wä Modo Julu. Ɛ kɛn ni kä wut cɔal ŋa̱t Agua Lemu kuan nɛŋ ni jɛ. Ɛ kɛn kä wut cɔal Okello Oman. Ɛ bä ni kä wä Modo Julu, wä Modo Baŋ. Ɛ la kua̱r Bär diaal kɛ ɣöö la kɛn te diɛn läth rɛy riŋ tin tuɔɔk kä Gambɛl mi ca raan woc. Ɛ jɛn ɔ directly ba naŋ kä thi̱ji̱n kiɛ bɛ yi kac dɔɔr bɛ jiɛn wi̱c. Mɛn in wä Modo Julu mi ci wä wuɔc kɛ tam a bi̱i̱n tämɛ mi ɛ tam yɛ wal dee tekɛ thi̱ji̱n ɛm ruac kɔn wä ten jɛ lan ŋuan. Therefore directly la kɛn involve. Cäŋɛ jɛn ko̱r ɛ waŋ kɛ tham ber ber ɛ sɛp ram mi ku facilitate ɛ jɛn kuäär na lɛ mi thuk. Jiök ɛ li̱w ɛ yɛl ɛ jianɛ ba gua̱dun guäl ɛ defense force. Min cɛ ŋa̱c defense force ben cuɛ defense force ni wä jiök ni jianɛ gɔ cɛ ŋa̱c ci bär rɔ diɛn organize jäl kɛ kɛ force mi gɔaa cikɛ ben ni raar bikɛ ber ber ɛ sɛp ji̱ waŋ. Ɛ jɛn ku facilitate ɔ ɛn a tɛk mɔ. Ala wä mi ci riɛk tuɔɔk. Cu kuäär mi la gat bär mi ci gat bär mi ci ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Cu mi ŋäth cäŋ yɛn a lim thum ji̱ kɛ ci gua̱a̱ mi col col dee ji̱ bär dee ji̱ duany mac mi guic yɛ thil ram bi nɛn. Kä nɔmɔ thilɛ jɛ kä kɔn nuɔri mi ji̱ kuäär cin tämɛ jɛn ɛ nhɔkä jɛ dee kɔn wec bo̱th kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nuɔr mi cɛ wec mi cɛ duɔr mi cɛ kuäär ka̱n. Ɛ cäŋ ca näk la kɛn wa yɛ kuäär i̱ ŋa̱t te kɔn kɛ bi jakä kɔn la ruɔt kɔn kɛ. Thilɛ jɛ kä cie manidan. La wec la ya kɔk kɛ bi kä nuɔri. Mi ti yɛn kɛ bi. Mi cäŋ ikɔn kuäär ka̱n ci kɔn bɛr ci kɔn wä dee cäŋ jiɛk ci kɔn majaŋ dee cäŋ jiɛk ci kɔn kum mɛn do̱r Ethiopia ni kɔkiɛn. Nɔmɔ ŋa̱c jɛ la dee di̱n ciaŋ kɔ dee kɔn cäŋ jiɛk kam ni kɔn kɔ dee kɔn do̱r kɔkiɛn cäŋ jiɛk mi dee te dan kɔ buɔ̱m. Nɔmɔ mi ka̱n ŋa̱c do̱r ŋuan in thiek kɔ kɔn riwdiɛn dee dual kɛ la kɛn wee mi jɛ kɔn kuäär dɔ̱ŋ dee kɔn na näk. Ɛ kui̱c kɔ kɛn kɛn kɔn ŋa̱c jɛ gɔaa but jur mi ci cieŋ kɛɛl kɛ kɔn ŋäc jɛ kɔn wun nɛ kɛ kɔn ŋa̱ni. Dee ŋa̱c run mi ci kɔn kuäär ka̱n ci kɔn na dee näk. Ya, ŋäc kɛnɛ. Nyɔk mɛni yɛn diɛn nuɔrä. Ala yɛn diɛn tëë kɔn tëë ci sacrifice lat kɛ kui̱ rik mëë dan ni näk Modu Julu na. Ŋa̱cɛ jɛ wä nɛ kan, lat i̱ cia lat kan ya acknowledge. Dɔ̱ŋ dee yi disappoint. But go̱o̱r ɔ bia ŋa̱c jɛ wec i̱ dundan kɔn diaal. The same mɛni yɛn ŋuɛ̈ni tëë kɔn tëë ci rɔ sacrifice kɛ time i̱ dan ni näk Modu Julu na. Kum mi ji̱ di̱t ɛmɛ cäŋ kɛn yɛ recognize. Cua give up ko ɛn do̱r ɛ dundan kɔn diaal. Our common ŋa̱di ɛn do̱r ɛ dundan. Go̱rɛ jɛ ɛn duɔɔp dee Gambɛl dee tekɛ mal kɛ jɛ mɛ kä dee ran cieŋ ɛ mal. Go̱rɛ jɛ dee kɔn lɛt thi̱n. Kä go̱rɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ thuɔ̱k min ci tuɔɔk. Gaat bär kɛn diaal lɛt kɛ thi̱n kä ɣöö dee riɛk rɔɔdɛ rep. Ɣöö ci ham cɛ bi te thi̱n go̱rɛ jɛ banɛ lat ni kɛ gua̱a̱thdɛ. Ciɛn tämɛ condition ni kɛn ti. La yɛn gaat nuɔɔri tin te la gua̱a̱r a wäni kä civilian ni, a wäni kä leaders ni, a wäni kä gaat tin kɔ̱kiɛn te liɛŋ kɛ thok dänɛ mɛ. Mɛ nhiam a la duŋ a bol. Go̱rɛ ba address ni gua. Ko ba lat kumɛ federal kä ba lat kumɛ Gambɛl. Ɛn ɣöö a bol solution long lasting a latkɛ. Ko a bol ca na pay tok ɛ näk thin ɛ tää. I remember gua̱a̱th leni da̱ŋ rɛw. Dundiɛn kan ko ram a kɛn kɛ kuothɛ. Nikɛ time mi kɛ gaat kɛ kɛn gaat man dɔɔnda min la nyɛ bärɛ nyɛ wec cuali a bol. Ram kɛl dun a kan mi dɔŋ mi ŋäc ran wut cuali Hama mi dan kä larɛ cɔw ciek cuali Ergo. Nak yɛ kɛ jɛn a bol ɛmɔni kä larɛ. Cuɛ kulɛ tɛth jɔk gua̱a̱th len ɛmɔ. Cua kulɛ ŋa̱c ni ɔ dɔŋ i̱ ca kä näk kɛɛl. Gar kɛɛl mi thar ca bɛr dun a kan. Kä mandiɛn ni nya a bol. Ɛn gua̱ndan mi kɔn i̱ kuɛn kɔn i̱ kɛ kɛn thor biɛl tin ca näk kä nuɔri ni wal ni kɛ time mi yath kɛ Gambɛl piny. Ɛn dup a bol ɛmɔ mi kui̱ kɛ dee kɛ cop kä jɛn bakɛl. Kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔ̱ŋ bi nyɔk li̱w. Go̱rɛ jɛ duŋ a bol ba address ɛ gɔaa kɛ kumä. Kuäär a bol ɛ bi ben ɔ bɛ yi ka̱n na laf nɛth ko̱n ɛnɛ thil ram mi dɔ̱ŋ mi ba nyɔk näk. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ go̱rɛ bɛ lat ni gɔaa. Run mi wa raan näk ɛn ɣöö ba ŋu lɛl ba kueŋ piny ni gɔaa. Cɛ ɛn guic i̱ duŋ mi ɛ ɣän a bol dee luɔc piny Gambɛl ko̱ jɛn ɛ warada mi jiɛn ka̱m kɛ raar i̱ Gambɛl, Gambɛla City. Ɛ warada kɛl ka̱m kɛ ni jɛ raar kɛ tiɛɛl ko̱ ɣöö tëëkɛ nɛy ti tɔt bi wi̱c cam raar gekä. Kon Gambɛla City thilɛ piny dee warada thilɛ piny dee gabɛl ni. Ni standard te standard thiäŋ ko̱ dee cɔl i̱ capital city of the region. Mi te ni piny dee kɛ gabɛl ni. Ni te ni piny dee kɛ warada ni la district ni. Jɛn structure lɛt kɛ na kä Ethiopia. Dee luɔc jɔk dee na ruec thi̱n mi dan wut yali cäŋ kuɔ David cɛ kɔn kuäär rɛw dee thi̱n. Ɛn kɛn guäthin cual wun ɛn kɛn station itin daŋ, I mean, kɛn bus ŋa̱t stop, bus stop dee kɔn ca kueŋ piny dee duɔp. Dee security force diaal dee kɛ yi̱k ti thi̱n. Dee nuɔri kɛn bɛr dee kɛ ti thi̱n kɛɛl guäthin diaal kɔn ti thi̱n. I̱ taŋ go̱r ɔ dee no̱o̱ŋ ɛ wi̱i̱ car ɛ kä thar pa̱a̱mändan. Kɔ dee cua thia̱k ɛn gua̱ndan mi ci riɛk tuɔɔk dee ni dee nak la̱t kɛ riɛk dee kɛ mal kɛ. But ŋa̱c jɛ ca bi nhɔk ɛ bɛr. Do know they must accept that run mɛ bi ben la riɛk ɔ run bi kɛn ɛ ji̱ accept. Ci kɛ duŋ a bol mɛn tämɛ ram ba thiec kɛ jɛ ɛ jɛn kuäär wecdan in di̱i̱t. Kɛn ɛ jɛn kuäär a bol la kuäär Gambɛl ɛ warada. Ɛ kɛn the responsible people kä mɛn ci tuɔɔk kä Gambɛl. Kɔ ca lan walɛ ji̱ dueeri kä yan kɛ li kɔ yan kɛ. Ɛ kɛ lan iti responsible tɔ. La nɔmɔ mi ka̱n la lɛt. Ok, ŋa̱cni jɛ ɣän ni bi yiëëdi kɔ̱kiɛn bikɛ nyɔk bath. Cɛ kɔn dee mi naŋ pay. Ya go̱rɛ jɛ bia bi kɔn ɛ ŋa̱c gu. Ya ɛn cɛn bi wä bär. Cɛ rɛ mi cɛ lar yini mi dan wä ni tɛn ŋuan kɛn. Ca kɛ lat ci ɛn. My final remark. Dee te luac dee min di̱i̱t dee lar nuɔri. Ko yɛn tin kɛ patient mi di̱i̱t. Ko tɛn ca lat ni ŋa̱r wuɔn ni gat luaak kɛn kuäär na lɛ mi thum. Dee kɛ yɛ lat te luac ɛlɔ̱ŋ. Kɛn pɛlun piny ɛmɔ ca duɔr pal piny kɛ gua̱a̱p bɛɛr mɛn in buny ci kɛn ɛ ŋa̱c. Cäŋ ni buny ni kuak kɛ riaar ka buɔl ɛmɛn rɛy riaak. Ci kɛn wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ ŋäc kɛn ɛ ram ɛ tekɛ riɛk ɛ näkɛ. I̱ ɛ kumɛ Gambɛl ŋäc kɛn. Ko ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi ci hizb mi cɛ gaak. Ala do̱r mi cɛ gaak kiɛ nam mi cikɛ gaak ala community. Te la tuɔɔk rɛydɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ. Jɛn guic yɛn ku kua̱r in pɛl pɛl. La kɛn wi̱diɛn ti cuŋkä wi̱i̱n bi mi jɛ te ram mi tuɔɔk mi näk do̱r kɛ kui̱ identity kädɛ. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ mi ram mi näk do̱r kɛ kui̱ identity kädɛ. Ɛ gua̱n tɛɛr do̱r mɔ kɛɛliw. Kä ram mi näk nak ram raan näk do̱r kɛ kui̱ identity kɛ mɔ tëëkɛ do̱r. Mi wee wi̱c jiɛɛn ɛ wä rɔ wä cuɔr i̱ do̱rɛ. Kä ci do̱rɛ jɛ bi lar ɛ i̱ bi raar rɛyda kɛ ji̱n ci do̱r mi wä näk. Kɛ identity diɛn. Ɛ go̱r bi rɛy kuɔth kɛ do̱r mi wä do̱r mi wä tɔ̱w ni jɛ. Bɛ jɔɔc wä mat kɛn ram mɔ jakä ni jɛ do̱r. Run action wä do̱r mi jɛ wä ka̱n cakɛ bi bɛl. Mi dan jɛn ɛ kual ɛ lat. Ko̱n do̱r wä mɛn lɛt gatdiɛn ɛ cɛ nhɔk. Bɛ kulɛ jɔɔc ko̱mi ci gatdiɛn do̱r mɔ wä näk. Kä bi kɛn ɛ ben ka̱m raar, bi kɛn ɛ ka̱m kum, bi kɛn jiök ram mi ci nɛy mɛt kɛ jɛ yiɛnɛ. Ɛ jɛn ku la nyoth ɣän ɛ nɛy tɔ̱ thil te diɛn duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ kɛ kɛn ɛ mɔ. But mi wä gatdun na wä näk, kä bi yɛn ɛ bi tɔ̱w, ci yɛn ɛ lar. Kä wee na näk kɛ kui̱ identity kädiɛn i̱ ko̱ kɛ do̱r mɔ. Ma ŋa̱c jɛ cia ko̱r cia declare. Cia declare against do̱r mɔ. Any cause bä ben ɔ run. You must accept it. Bia ji̱ accept ɣän ɛmɔ bi tuɔɔk ɣän run, you are responsible for it. Kɛ ken in criminal, ken in jak ɣän ben raar rɛydun, cia tɔ̱w ni ji̱. Ɛ tin ci tuɔɔk kɛn diaal ɛn tämɛ destruction ɛ ci tuɔɔk kä Gambɛl kɛɛliw, ram ɛ ti wi̱i̱dɛ. Ɛ jɛn kuäär wec in di̱i̱t, kɛn kuäär wec cɔal i̱ Gambɛl Warada. Ko ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kädɛ, ko mi nakä nakä identity diɛn kä ba nɛy ti näk nap ɛ te cak yiɛn, ɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɔ bi nɛy ti bikɛ respond, bikɛ action kan. Ko you can go, mi tëë ram mi la, raan mi la bee, bɛ yi ben näk. Kä bɛ rɔ cuɔt duël, ɛ guic ji̱ duël ɛmɔ la rɔ wi̱i̱ a cuɔt thi̱n. Kä ci gua̱n duël ɛmɔ jɛ bi ka̱m ji̱. Bɛ yi attack ni kä rɛw kiɛ ni kä diɔ̱ɔ̱k. Di cuɔt duël ɛmɔ. Kä mi luäŋ in duël ɛmɔ di yi däk. Ko jɛn gua̱a̱th la gua̱a̱th ram min cɔal ɣöö näk ji̱ lar wee cot thi̱n. Ca ji̱ dee bɛl. But mi ca ji̱ ka̱m raan, ca ci gua̱n duël thok raar ci jiök ja̱ŋ. A wä kä kum ba wä yiɛn. Mi ci wä duël mɔ ci wä däk ti duer. Kä jiök i̱ kumɛ ram, raan ja̱a̱n duël mɔ ram raan näk lar a cot ɛn duël mɔ. A ka̱m kɛ, kä ci kumɛ bä wä bɛ wä nööŋ raar. Ma mɛni kumɛ nɔ cɛ i̱ dee bɛl. Kä di ŋa̱c bä wä kumɛ nɔ mɔ tet tet. Ɛ jɛ la ram la rɔ cu duel la jɛ wian nɛk. La jɛ nɛk wä jɛ la jɛ jɛk. Cikɛ dee mi da̱k. Di ŋa̱c ni tɔ̱ kɛ kɛl. Therefore ɛn ta̱a̱n cua lo̱c la yɛ rɔ päl piny kɛ jɛ. Gɔaa. Wun ɔ päl piny mi di̱i̱t. Cɛ gɔaa. Mi ŋi̱i̱c yɛ ram mɔ lot ni yɛ la thuɔ̱k. Tëëkɛ dup ti ŋuan la diɛɛl kɛ raan kɛ jɛ. Number one, cäŋ a duɔ̱ɔ̱p malkä dee raan dee demonstration dee thiec, dee application dee la rɛc. Kä Gambela town dee kɛ thiec kɛ warɛga kä kɔn ba kac raar kɔ nakä ni ka identity da piŋ ni jar i̱ duɔ̱ɔ̱p mi ca lat kɛ yo̱w wec, yo̱w wec dan. Nakä gaat kɛn mɛn. Tɔ̱tɔ̱ la ka lat kɛ. Go̱o̱rä jɛ bia ŋa̱c yɛn diaal mɛn in yɛn ŋuɛ̈ni. Raan gɔaa wä bi li̱w ɛ lät min cua lɔ dee tik du dee kɛn ko bi lia̱a̱ liep nyuur kä baŋ. Cɛ gɔaa. Gambɛl ɛ dhɔran thilɛ wec mi lenyɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mi leny kɔn thi̱n. Thilɛ jɛ ɛ nyɔk tëëk nuäär ti nɛɛni ti bɛl kä media. A please dee yɛn ɛ kɔn go̱r ɣän nuäärä mi tëë mi la dueriɛn. Cän ka kuɔm ɣän a lar nɛmɛ cä gɔaa. But min ci tuɔɔk nikɛ näk duɔth cua ti ɛn dee go̱r dee kuën yɛ. Ɛn ɣän nuääri ti kɛ päl piny mi di̱i̱t. Ca duɔth näk ko ɛ la rap thɛr ram mi ca mi lor cikɛ ciek in cua ra lɛ mi thu. Kɛnɛ deputy dee ni Doctor Gatluak Ruɔn. Lurɛ ca lor kä mëëdan mɛn in tämɛ kɛn i̱ dee pälä kä thiec kä kɛ. Ko cuk cua kä lor cu na cua̱ŋ kɛ ni̱n diaal. Ca kä mucni kɛ ciöt luäk kuthni. Ko ci lɔc na tɛth dɔ̱ŋ bi mi gɔaa la̱t. Cua tuɔɔk ni raan kɛ näk ko ci na wä lɛn ŋa̱c kɛ ni wä ci mal ku ben. Ram mi dun jiɛn gua̱ŋ ŋi̱i̱c thi̱n ben raar thilɛ rum kɛn raan mi ci rum ŋi̱i̱c cua pɛr wä nak i̱ baŋ. Cu na biɛt. Cu na nyɔk jiɛɛn cua ni di pur jiɛ ka̱n kiɛn wä nɛ wur mi di̱i̱t kɛnɛ ŋuɛr mi tɔt cua kɛ näk kä mi cua lɛ 30 minute. Cu na biɛt thil ram mi yian kä ni di ca yiɛn kui̱ duɔth cua kɛ bi nyɔk jaw raar bä kɛ cap dɔ̱diɛn. Cu na biɛt bä. Cukɛ nyɔk jiɛɛn cua wur mi di̱i̱t kɛnɛ ciek cua kɛ wä näk kä itäŋ. Cu na biɛt. Cu na nyɔk jiɛɛn cua na wä näk jiɛ ka̱n ni. Kä pul kɔtkä. Cuɔt bin tuɔɔk wä nɛnɛ ca ciek bär ca bi näk thar paŋ. Kɛ jɛn action kɛl ɛmɔ. Cua ambulance, I mean, before kan ciek bär mi näk cua ŋa̱t ni ca ba̱nh da̱r rɛw näk. Bath mëë cua näk cua wen ɛn ɛ yɛ kuäär yɛ dee ni Ethiopia näk ɛ tɔnɔ. Cua päl. Cua min bath mi näk. Ca ji̱ kɛ jek. I̱ wa kuac kɛ ji̱kɛ. Bɛ ca bar ciek bɛ bar bɛ näk thar pam, which is wrong, ɛn wä nak ran. Action in cua loc cua lɛl ŋu. Cua min, cua thurbil kumɛ. Kɛnɛ ambulance. Cua kɛ näk. At the same time. Cu na li̱w ji̱diɛn. Kä cua gar mɛn kui̱c. Hotel man ŋa̱t ɛ min, bank manager cua bɛ näk ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Kä Gambɛl kɛ näk i̱ ci nak kɛ duɔth cua̱t kɛ cäŋ däär kä Gambɛl. Mɛn bɛ jɛ bi tuɔɔk wun nɛ ca Azaj. Duŋ thabia zero leth, police thabia ca bɛ näk. Kɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn kɛn ka̱n kam ni ko̱r thi̱n. Ala wä ca ko̱r. Tɔ̱tɔ̱ mi ci nɛy tɔ̱tɔ̱ do̱r kɛl mi cɛ biɛt kä ci kɛn tekɛ kuäärɔ. Kä ci kɛn guic kɛn waŋ kumɛ bi kumɛ respond. Kar nɛy tɔ̱ cäŋ lɛl kɛn gak gak. Mɛn in kumɛ Ethiopia cɛ ŋa̱c kɔ cäŋ ko̱r ca pal nuɔ̱ɔ̱r mɛ kɛn bɛrɛ kɛn bɛl kɛn mi tuɔɔk. Kar mi pal ko̱r nɔ. Ɣöö mɛn in kumɛ nhial tëë mi cɛ ŋa̱c tëë mi jiɛɛŋ mi lat kɛ. Ɣöö tëë mi cɛ nɛn. Therefore, ɛn puɔ̱ny kua̱r da̱r rɔw ci ɣän riɛt ëë ca gɔ̱r mëë ka̱n mat kɛ jɛ riɛt ëë ci kuäär rɛwdɛ ni kɛ luaak gɔ̱r ɣän ɛnɛ. La riɛt kuɔt mi ca lar cɛ rɛ mi Mahatma Gandhi ku wut India. Ɛn ɣän ɛnɛ ɛ wee ca waŋ, ca waŋ dee col kɛ waŋ, mi ca waŋ col kɛ waŋ. Dee wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee nath ɛ ciöör. Which is a thuɔ̱k. La lut ɣöö ti nak a pälikä. Duundɛ ɣän mɛn ci tuɔɔk kä Nuääri ci kɛn cuɔl waŋ kɛ waŋ. Kɛ mi cuɔl ni waŋ a waŋ ciɛ jɛ tuɔɔk ni kɛ cäŋ in nak kɛ duɔth kuanɛ kɛp i̱ waŋ kɛl. Kuanɛ ni da̱r rɛw tëë kɔn ya näk jiɛ ka̱n kä ŋa̱t i̱ ka̱n kɛ kɛp ɛ wäŋ da̱r rɛw. Ɛ wä gua̱n di̱t kɛn ciek kä i̱ täŋ ci ka wäŋ di̱t. Ɛ wä kä wun da̱r rɛw tëë ca wä näk jiɛ ka̱n wut di̱t i̱ ya bɛr kä Makɔt. Ɛ wä ni nak jiɛ kuk la ni di̱t. Thilɛ mi cuɔl kɛn i̱ jɛ mi la waŋ kɛ waŋ. Bä ka a fight to survive. Ku a self defense. Ku kɛn kɛ ko̱r kap a nyɔk nyɔk ni kɛ käp ko̱r kä ber ber sɛ. La principle mɔ cɛn ɣɔr do̱r ko yɛn gat do̱r mɔ, but thuɔk ba lat. Thilɛ waŋ mi ca col kɛ waŋ. Okay, mi ci kɛn ku pɛl nɔ Nuäär kua nɛŋ ni kɛ ni ciaŋ nɔ. Kä ci kum na yɛn, kä ci kum ni nɛŋ na cɛ kɛ stop. Kuël ci have to win. Mɛn ni go̱r rɔ bikɛ thuɔk. Kuɛ ci ŋuɔ̱t, ɔl nɔl cä wä bär, go̱r rɔ dee cak anin. Ya ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ yɛ. Ya ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ yɛ, but go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ bia go̱r bia mal lat. Kɛ a luk kɛn mal, cɛn kɛn bɛr bɔ, bɛr in gɔw. Tanɛ kɛ mal kɛ thilɛ problem. But in criminally, ɛ kɛn no̱o̱ŋ kɛ kä ŋuɔ̱t. Ɛ ram ci participate tekɛ problem either Nuäär kiɛ Bär kiɛ ŋa. A yi̱k piny ŋutkɛ. Ɛ jɛn kui̱ la te mal. Cɛn, cɛ riɛt ɛ cɛ lar ni tin la gaat Ethiopia te ŋuɔ̱t la buny te Gambɛl in kuak kiɛ riɛt cɛ lar kɛ thok buny. Ni mɛn dan. I̱ canɛ bil luɔc kɔn ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok Nuɔrɛ, yɛn ɛ liŋ thok Nuɔrɛ. Ŋa̱c ɛ bac in tëë gaat man kɔn buc liŋ thok Nuɔrɛ. But min ci tuɔɔk, mi ci kuak raar riar. Kiɛ ci raan tekɛ buɔt, kɛ kui̱ rɛ kɛ min ci tuɔɔk. Bi kuany ni lɔc ran. Ko nɔmɔ jɛn la tuɔɔk kɛn kual a gaŋkɛ. Ko wec ci gak, mi wec gak, bi ti ŋuan bikɛ jiɛk. Dee lar mi ci nyiŋ raar riar, bi lɔc ran kuac. Kä yɛn, ji̱ Ethiopia tin kɔ̱kiɛn. Wäni kä yɛn bɛr tin cua lɔ dɔŋ, thilɛ ran te ci ran mɛ tuɔɔk kä Gambɛl ci ran support. Bia te mal.